Kom tus txhob nqe yuav tsum them nqe rau Vajtswv. Hais tias Vajtswv koj tau. Koj yuav txhob nqe rau no. Yog lawm, nim no ntag, tau kuv 100 tim nyiaj. Cov tij kwv tij ntawm tus neeg no siv puas tim nyiaj ua tes hauj lwm tsis tseem ceeb, ua vaj tshiab teb no puab, kwv tij yuav pom, tau leej no tsis leej. Yog li koj yuav tsum nqa nyiaj tuaj them tag nrho rau yam koj tau muab ntawd. Kuv muab siv tag lawm, kuv. Raws li kev cai, txhua yam coob tshaj yog koj li, yuav tsum tau sau them se huv si rau Vajtswv. Ho yog no, ho tau lub txim sib tog rau yawg yau. Vajtswv, ho tas lub txim rau yawg yau, yawg yau mam kwv pauj rau koj. Koj tas sim neej mas yeej pauj tsis tau tus me loj tag npaum. 100 tim nws yog ib tim los cas? Koj quaj los? Vajtswv, ho tab thiab yawg yau tias tias. Ntsia ntsia ntsia, txhob quaj lawm mog. Kuv thiab txim, kuv hlub nws heev, cia li muab nws lub txim them mus. Kuv tsis txhuv sim rau koj lawm. Lam dawb los? Yog lawm, kuv lam txim rau koj, txij no mus koj tsis txhuv kuv nqi lawm. Sawv daws nyob twj ywm. Rooj txiab txim sau lus, Vajtswv zoo siab zam txhua yam tus neeg uas tus txhob nqe txhuv. Yog li ntawd tus txhob nqe tsis raug them nqe dab tsi lawm. Rooj txiab txim sau li no. Ua Vajtswv tsaug, txiab txiab puas puas zaus ua Vajtswv tsaug. Tias yog tau suav tej zoj. Mas yog tiag tiag li lauj. Zoo xwb mas, yog zoo li ntawd thiab los kuv ces zoo li tus neeg tuag rov qab los li os. Cas Vajtswv zam tej yam tus txhob nqe. Kuv mas zoo siab kawg nkaus li tias hnub no la la la. Tus thiaj zoo li Yexus. Xyu xyu xyu, koj xav xyu. Koj pom kuv koj txawm xav kev tab los koj txhob kuv nqe li cas ha? Thov txim tij laug, tam sim no kuv txawm tsis tau muaj nyiaj tau them koj, thov koj zam rau kuv, kuv mam li los them rau koj. Hais kom zoo li yog, them tias tam sim no na tsis pub tshuav ib txhiab li, tam sim no na. Thov koj tij laug, kuv poj niam tau muab nyob tom tsev, thov koj zam rau kuv os. Tsis thov dab tsi li ntag. Koj tsis them kuv ua pauj rau koj kom koj mag kawg tam sim no ntag, tsij mus koj. Hais txog tus twg ne yom? Koj liam kuv mag thiab ces kuv mus qhia rau kuv poj niam me nyuam peb sib ntsib dua. Vajtswv, kuv ob lub qhov muag pom tus neeg uas koj zam 100 tim nyiaj mus yuav nqe ntawm tus neeg uas tshuav nws 100 txhiab nyiaj os Vajtswv. Ua tsaug li ntawd los? Tus txiv, mus li los ntawm no rau kuv. Mus li los ntawm no rau kuv. Koj, kuv yog qhov zam rau koj 100 tim nyiaj, ua cas koj tsis zam rau tus tshuav koj 100 txhiab? Cas koj tsis nco tshaj tuaj ciaj ntsig li? Tus txiv, coj mus kaw. Ho Vajtswv.